Salut, salut tout le monde. Hakim Annaba, baby. Ça va Hakim? الشباب تاعي، الحب تاعي، حبي الأول هو حكيم. كريم سلام. هلا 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 وغلا. بون راح نبدا اللايف اللي وعدتكم به. اوكي يعني essayez de partager mon live un maximum. بغيتوني نهضر لكم البارح علاش هضرت مع السيدة زليخة ou tout ce qui se passe en fait. Voilà, je suis là pour en parler. جيت باش نهضر معكم ونجاوبكم على الأسئلة تاعكم وراح نطلع الناس باش يعطوني رأيهم في كاع البلبلة اللي راها صايرة depuis le mois d'août وما بغاتش تحبس. Voilà, aujourd'hui ça sera ça, on va parler, on va s'exprimer, on va... non, là j'ai pas le temps d'aider qui que ce soit, je m'aide moi déjà, je commence par myself. What I am good, كي نكون أنا مليحة, when I am good, après I can help other people. But now, j'aide personne, je m'aide moi. Pourquoi tu n'as rien dit? Pourquoi tu l'as laissé? Hobby, you need something? Bon, الحاجة الأولى علاش j'avais parlé de cette manière hier لأني أنا كل واحد كيفاش يقرأ كل واحد والأدب تاعو كل واحد والتربية تاعو. Mais moi j'estime que je suis quelqu'un de bien élevé en dehors des réseaux sociaux. بالكوا تحسبوني أنا ريبيكا هذه اللي تسب وتعيط وتندب كي تهضر مع الناس ولا هذاك ça s'appelle YouTube. Ça s'appelle YouTube, ça s'appelle Instagram. هذا عالم افتراضي ولكن في الحياة الواقعية أنا إنسانة محترمة وكل إنسان يحترم كل إنسان يحترم حاله. كل إنسان يحترم حاله أكيد بده يحترم العالم. أنا إنسانة محترمة في الحياة الواقعية يا مدام. أكيد شاني نهضر معك أنا هذه هي المهرة. باسكو ريبيكا وسمني ريبيكا إيه في الكواغط ولكن ريبيكا سي با مون برينون دو لا في تو لي جون. ما كانش اللي عيط لي ريبيكا في حياتي الحقيقية واسمني مهرة. أنا نهضر باحترام مهما كان هذاك الإنسان اللي نهضر معاه. أنا نهضر معاه باحترام اليوم وغدوة وبعد غدوة. مانيش نحترمه هو نحترم نفسي وكل واحد والأخلاق تاعو كل واحد والأدب تاعو. فوالا هذا واش عندي ما نقول لك. الحكومة الحب الحكومة راه هنا ما شتهاش. هاي هنا. اوكي moi je suis comme ça. العدو تاعي نهضر معاه بكل احترام كيما هضرت معايا امل بوبا وحطت كي هضرت معاها باحترام. اون بليس كي عيطت لي انا كنت نبكي هذيك الدقيقه بالذات كنت نبكي وعيطت لي بنمبر ما بعرفه ما نعرفوش عيطت لي رديت عليها بكل احترام. علاش لازم ننزل مستواي لمستوى الناس المنحطه؟ علاش؟ لماذا؟ واي Je suis là en train de نحارب في هذه الحاجة ومن بعد أنا ندير نفس الشيء. لا سوري سمحولي مع كل احتراماتي. من أطيب خلق الله انت ريبيكا. الحكومة حبيبتي شهادتك تاج على راسي بس كنتي تعرفيني في الحياة الواقعية. نعشق ربوكتي قلبي. تحية كبيرة من الوهرانيات. نموت على الوهرانيات. عسلامة. واش راك تخمي في قصة غدوة؟ ما خمم والو حبيبتي. تصدقيني مانيش دايرتها اصلا في راسي. اوكي ton histoire change beaucoup. Moi je n'ai créé aucune histoire et change beaucoup. Elle change de quoi? هذه هي. est-ce que انا j'ai créé une histoire؟ اعطوني une histoire. الناس اللي راها كل واحد منين يشرق منين يغرب. انا ما جي با كريي ديستوار. موا جو سوي ريبيكا. بكري كانوا سميها ريبيكا ليبانون وليت ديفا ريبيكا في لي ريزو سوسيو والسلام. هذه هي ليستوار تاعي انا. اوكي ما عنديش حكايه ثانيه ابدا. احترام الجمال والاناقه عنوان. لا شكرا.
تحية كبيرة من باتنيات. شكرا باتنيات السكيكديات، ولكن والله ما وقتها، دركا تجينا نهضروا. الأصفر يليق بك. شكرا. بون اتوندي، البارح كيفاش وصلت؟ انا ما كنتش حابه نطلع اللايف اطلاقا، عيطت لي في دي زاد، عيطوا لي كاع في التليفون، انا ما على باليش لانه انا مانيش نتابع في الناس ومانيش لاهيه. عندي داري، عندي الغسيل، عندي الطبخ، عندي راجلي لازم نمسد له رجليه، نمسد له ظهره، لازم يتفرج، لازم ياكل، وانا تاعي دلول، يحب الدلع، يحبني ندلو، يعني كي يدخل ما كان لا تليفون لا تحمص. هذه الاولى، تليفون على جنب، فهمتوا؟ كي يكون معايا في الدار جوب لي لو تليفون. بداو يعيطوا لي البنات، يعيطوا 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 يعيطوا، قالوا لك يا ريبيكا اكسل، يا ريبيكا لازم تردي، لازم. قلت اوكي، ملي ما فيكرش تبان ما يخاف من النار. انا راح نرد على ناس تحوس تحطم لي حياتي، هذا ما كان مش حاجه كبيره. على ناس مريضه، ما نقولكمش مريضه بيا، بصح ناس جايبينها مورايا، جو سي با، ناس تعايرني لاني متبنات، ولو يعايروني انتيا متبنيه، شغل اجرام هذا الشيء. يعني تشوف المستويات وين واصله. بغاو يردوني انا فوالا. اذا كانت عندك الجرأة قولي انا فريد وانا متحول عادي، على تكذبي ديالش الجرأة، علاش نقول حاجه ما فياش صافي دي باش نرضيك انتيا و امثالك، باسكو مانيش باغي نخسر لك الهضره. اوكي، اليوم انا جيت بكل سلميه، انتيا وامثالك باش نرضيكم ونرضي الغريزه تاعكم هذيك المعفنه، لازم نكذب على روحي، لازم نكذب على روحي. فوالا كوم سا تو الموند اي كونتون اي اون فيرم لو دوسيي اي جو كونتينيو ما في. اوكي. الحب ديالي توي تخو بال ما شاء الله، خليك من كحل الراس. اوكي ربي بون لين دوك نطلعكم بالوحده، ولكن ما تديباسيوش الزوج دقيقه باش نقدر نعطي المجال للناس. تطرحي عليا السؤال اللي بغيتي تطرحيه وتخرجي وانا نجاوب على السؤال، ماشي واش راكي يا شابه ونحبك وعلى بالي بليك تحبوني وعلى بالي بليك انا الزله. مي فوالا جينا باش نحكيو على الموضوع تاع اللي صرا البارحه، علاش هضرت مع السيده، واش رايكم في الحكايه هذه كامل. ما تقولوليش واش راكي ويماك وباباك وخالتك ونناك نو سي بون اون بار دو سا ابخي الحب نهار واحد اخر. لا بروميير اللي نطلعها هي بون فوالا الي افيك ليندا. En attente, je pourrais pas t'attendre toute la vie, ma chérie. Hein. Je suis désolée. Allez, next. حياتك الشخصية ملكك. أحي واش عطيتني وقته هدرتو؟ أنا زعلان منك، ليش؟ إن شاء الله هيا إني voilà, je vais. Les gens qui veulent du buzz, qui veulent, voilà, non, moi j'ai pas besoin de ça, c'est vraiment pas le moment. Hein. Voilà, c'est vraiment pas le moment. Parce que غادي تخسروا l'amitié تاعي. Voilà. Si c'est pour dire quelque chose de, voilà, c'est pas pour, hey, je suis avec toi, je te soutiens. J'ai besoin du soutien de personne. Je veux des vraies phrases, des vraies paroles. Voilà. Bon, il y a. Allez-y. Salut. كوكو سافا. مساء الخير ريبيكا سافا. الخير حبيبتي، لاباس؟ قولي لي قولي لي. شوفي انا مش حنطرح عليك سؤال،
بون انا نحوس نقول كلمه واحده. ريبيكا، انت انسانه كما نقولوا سبونتاني، تهضري تعيشي كما تحبي انت، ماشي للناس. هذه حاجه الاولى. هما ما عندهمش لو دروا باه يسقسيوك شكون نتيا، كيف راكي عايشه، كيف كنتي عايشه، واش عشتي. هذه النقطه. بتطرح عليك اسئله انت وشكون كنت وشكون كنتي، كنتي راجل ولا المراه، ما عندهاش الحق. كون جات صح مراه، وكما قلت انا نخدم مع جمعيات تاع حقوق الانسان، كنت اعرف قوانين حقوق الانسان، خاطرش كل واحد عنده الحق احتفاظ بقصص الشخصيه تاعو ولا بحياته الشخصيه هذه كنت تاعو مع ولا. الشخصية صح، يعني أي إنسان يدن الحياة أها. الشخصية هذا اغتصاب. فوالا. يسمى ما كان حتى واحد في الدنيا هذا عنده الحق بيجي يسقسيك الأسئلة اللي سقساتك البارح. ما كانش واحد في الدنيا عنده الحق يفهم شكون تيا، شكون لا بيرسوناليتي تاعك، كيف كنتي عايشة، كيف راكي حابة تعيشي غدوة. شكرا حبيبتي. تقدري تقولي لي بعد فوالا. شحال عمرك واش تخدمي في الحياة باش الناس تعرف بليك عندي نساء ثاني ما عنديش غير مراهقات. أنا شوفي، أنا عندي ما شاء الله. دو في، عندي اون بيل في، عندي اون في اي تروا غارسون. اون بال في. هي ما شاء الله. يسمى عندي اسمها راجلي تزوج وبعدها انا دوزيام فام. الحمد لله معليش تهلاي فيها يتيمة. اسمها فوالا. وشني قاعده في الدار نربي في ولادي. ما شاء الله فام وفوايي انا سي لي بلو ديفيسيل. آه انا نقول لبناتي روحوا تفرجوا ريبيكا، باسكو لا كاين حوايج انا ما نقدرش نحكيهم مع بناتي قد ما يسمعوك انتي ويفهموا. لا بصح هذه شغل حطيتي لي امانه ثقيله على ظهري وانا نخسر نصف نو الهضره نو ما شوفي تعرف. ريبيكا، نو. انت واش حكيتي الواقع. انا بنحكم بناتي نقولها ما تمشيش مع واحد بالك تقول لي في وجهي وي ماما انا ما نمشيش، بصح وتقدر ديرها ورا ظهري. اها. شكرا انا بزاف. فوالا. واش نقول لك. البارح هي قالت كلمه ما عجبتنيش، قالت لك جو تو فوا اون بيتيت في، انا جو تو فوا اون غروند فام. حبيبتي شكرا فهمتي. شكرا فوالا. شكرا بزاف الله يخليك. وماشي مجامله ريبيكا، شوفي ماشي مجامله، باسكو انا لو ميم اج، بالك انا اكثر منك، انا عندي 40 طون. قريب. عشنا بريسك، عشنا ميم واقع، عشنا بالك عشت ميم كان حوايج كيف عشناهم. واش نقول لك. نقول لك بون شانس ريبيكا، سواي حبيبتي فورت، شكرا. ما تسمعيش للناس. فهمتي. حاجه بيرسونيل تاعك تبقى ليك انت تاعك. حبيبتي اخر السنه لازم نطلع الناس. حبيبتي ربي يعيشك ريبيكا، فهمتي. سواي شكرا. فورت، ما تتبعيهمش، واحد ما يستاهل باه طيحي دمعه ولا تتنرفي ولا ما تعيشيش حياتك. شكرا سيتو. حبيبتي الله يخليكم بعدنا نهضروا. ان شاء الله. ربي يحفظك ريبيكا. بيزو. بيزو. لازم تخرجي حبيبتي. وي. Ah ouais, comment je fais pour la faire sortir? جو سي. Waouh. Bon, نروحوا للشخص الثاني. بليز ما تقوليش نحبك ريبيكا سيل فو بلي سينو جو كوب ديريكت وما تزعفوش مني ديريكت تدخلوا لي في صلب الموضوع. اوكي بليز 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 بليز. السلام عليكم. سالو. سلام. الو. سالي. لاباس. الو. ولاد كيني تحبي حرزة ربي صحيته وتمتازيز. بون شكون لا بروشين.
مي فات فيت جو فوز ان سوبلي زعما ماشي تقعدوا وتاخذوا راحتكم. مام انا عندي مسيو لازم. سلام اختي صافا. تعالي ما شيري واش راكي الحب تاعي. ريبيكا هاي اختي ربي يسترك ربي راكي نوتر فورس d'accord sois forte d'accord nous on te défend pas toi on t'aime pas toi nous on aime la personne que tu es que tu nous as donné حنا on a profité de toi par la force اللي عطيتينا d'accord حبيبتي pareil on n'est pas des femmes je suis plus vieille que toi j'ai 41 ans j'étais une grande femme vieille رانا كيف انا قريب. Rebecca. Quand j'ai perdu mes restaurants, je me suis dit, dans ma tête, j'aurais dû connaître Rebecca pour qu'elle m'aurait conseillé, tu m'aurais donné le koua. Parce que mes restaurants, si tu étais là, ça ne m'a pas arrivé ça. Et que Zetouni, hier, elle a sorti mon dossier, où j'ai monté le dossier de Maïssa. Et je suis partie à Constantine. Qu'elle a dit, j'ai fini ma Rebecca, maintenant Maïssa. Maïssa, elle n'a pas peur. Maïssa, c'est pas Rebecca. بصي راح تجبد عليك، راكي سرقه اموال الدوله، راكي ذابحه. عندك باقي ناس كل عندك باقي جو سي با موا سي كوا سا. هذا ولا ارهاب، الارهاب تاع الانستغرام. يفو ماتخ حد لهذا الشيء. تنمر بابات ولادي اللي طلقتو زيتوني كيما هي. انا با اكسبتي تو فوا. قالت لك هذيك العاهره، انا ام تاع زوج ولاد بنتي 18 سنه ولا تقول للناس مايسه العاهره. ما كاينش عاهره فرانشمون. Sois forte, sois forte. Mais t'es pas petite, t'es une grande dame, t'es une dame de classe. Tu sais bien les gens, les politiciens qui t'aiment. Tu le sais bien. Tu sais bien les gens qui t'aiment, qui te respectent, qui t'aiment pas. Ils te respectent. Donc Tayara Hicham, ils te respectent à fond. قال لي هذيك سي النجمه نتاعنا. Va à l'avance. راجل ولا مرأة ما عندهمش دخلهم. Tout ce que tu as souffert في الدنيا هما ما سوفراوهش. D'accord. Alors ne baisse pas la tête. يطفي الضوء يقولوا راجل، قولي منك انا من اختك، قول لهم طلعوا يقولوا انا راجل. خلاص هي برديهم ما تدخليش معايا. لا ما نكذب على روحي. اسكو لازم نكذب على روحي باش نرضي فئه معينه من المجتمع؟ ناس عندها نفوس مريضه. لا سوري. عاملي على انها بوتيت باسكو سي بوتيت ا كوتي دو توا. elle est petite. toi t'as pas d'enfant. اللي كي على بالك ولادها واش داروا. T'es pas petite. Hier, j'ai adoré comment tu as parlé parce que tu nous as prouvé encore une fois que قال لك متربي من عند ربي، انت متربيه من عند ربي، ما رباوكش. انا عم بالهم الناس كانوا يستنوا مني فيا نطلع ونقول لها امك ربك جدك. نو ما شوي با كوم سا دون لا فري في. والله شوي با كوم سا. C'est beaucoup comment tu as parlé hier parce que si طلعتي لنا راسنا للسما. Tu as montré à tout le monde on te suit et on suit une femme de classe. C'est pas une femme مرعبنه ولا تطلع الزبل من فمها ولا يقولوا لك المتابعين تاعكم يحبوا يديروا الباز تاع ليك. سي با فري. شوفيهم اليوم كانوا يبكيوا ريبيكا على جالك. شفتها. شوفي لي ميساج اللي تلقيت. انا اول حاجه انا ما غاضتنيش عمري، نقول لك الصراحه. غضتني انتيا، انت تغرس. غاضني هذاك فلوغ في لندن مارينا. غاضوني بزاف. ردوني مهبوله. قالت عندها 40 وجه مهبوله، عندها اختصام في الشخصيه. قلت لهم سي با غراف. انا برك ما حبيتش ندير لي بروبليم مع فاطمه كي قالت لي الضفدعه كيف ما نردش عليها. طلعتي تبكي نهار اللي طلعتي تبكي تما درت لها فيديو قلت لها سلوغي ناي ناي. سي فغي انا غلطت قلت لها سلوغي ناي ناي باسكو ولات لها انترناسيونال. مي هي قالت لي الضفدعه. حبيبتي شكرا. لازم نطلع الناس. باردون. نورمالمون جو رامي السوغيغ. ديت لكم بزاف الوقت. ان بليس تي بال جو تام. تم با. يخ تيا ما كيضيف داعية ما يسلو. قال انا بشر يا عباد الله. بون شكون لو سويفون؟ مي جوست فات فيت سي تو. الرجال النساء vous êtes tous les bienvenus, d'accord. Bon, ça marche pas. Tu n'as pas de réseau. J'attends. شكون تاني؟ أنا طلعيني.
مام واحد بغى ينتقدني بطريقة نظيفة سيتو. سلام. سلام. واش راكي؟ الحمد لله. الحمد لله. كي راكي ربك لاباس؟ لاباس الحمد لله. نحبوك كاع وما يهمكش ديك الخرايه تاع زليخه عقونه لا ما عقونه عادي. هي مسميه روحها السيدة زليخة، نقولوا السيدة زليخة ما يهمناش. هي السيده زليخه ميمتا ما تعرفش تهضر وتريكلامي وكاع ما كان مدخلها في حياتك الشخصيه. انتي مراه، انتي راجل، نبغوك راجل، نبغوك مراه، نبغوك على حلاوتك على عقليتك ماشي على راجل ولا مراه. هذه حياتك شكرا الشخصيه وحنا كاع ما يهمناش. ربي يعيشك، ربي يخليك الله حبيبتي. يسلمك حبيبي، الله يسلمك. ربي يحفظك وربي يخليك ليا. بيزو حبيبتي. بيزو حبيبي. اللي جونتي يا عمري شحال كيوت. زوزو مانيش حابة انا بغيتكم تهضروا لي على المشكلة. سي با سكو جو شيرش ان فيت. أنا نطلعك قدر المستطاع، يعني اللي سلام. Salam, ça va? Cigarette normale, elle s'en bat les couilles. J'adore. Ça va ma belle, comment tu vas? Ça va. Ça va, ça va. Écoute, moi je voulais te parler parce que ça fait longtemps que je te suis et franchement, t'es une femme exceptionnelle. On voit tout, il y a tout qui passe. Autant les émotions, autant quand t'es mal, tu le montres. Quand t'es bien, tu le montres. Tu danses, tu souris, t'as un sourire. Franchement, j'ai ton âge, hein, j'ai 39 ans. Sauf que moi, j'ai 6 enfants. Mais franchement, t'es un modèle pour moi. Wallah, au quotidien, je te suis au quotidien. Pour moi, t'es un modèle de la femme algérienne. Après, هذيك السيدة زليخة تقول لك تعايري الجزائريات والجزائريين. أنا j'ai vu qu'à chaque fois que t'as dérapé, on va dire, tu t'es excusé par la suite, t'as montré que t'avais des remords et que voilà, tout le monde قاع الناس تغلط. أنا نغلط تي تغلطي, on est des êtres humains, on n'est pas des robots, des machines. Erreur parce que je montre mon visage et je parle à côté de plein de nationalités. Peut-être c'est pour ça. Fait هذه بالك ويغلط, tu vois. Bah, écoute, moi j'estime que t'es quelqu'un de vrai. Quand voilà, tu le montres, tu nous le montres nous qui te suivons, tu nous le montres quand t'es voilà en plein ménage, quand t'es maquillée, quand tu l'es pas, quand t'es belle, quand t'es voilà, tu te sens mal. Moi voilà, regarde-moi ma tête, tu le vois. Voilà, franchement, moi je trouve que t'es quelqu'un d'exceptionnel. Après راجل مرا ما تعمريش راسك. المهم انت tu te sens bien, t'es bien dans ta tête, dans ton corps, dans ce que tu es, ce que tu vis. كاع العام يشوفوا واحد غير شويه طلع نبغوا نهودوه. Alors franchement, si j'ai un conseil à te donner, sois forte ma belle et à la guerre comme à la guerre, laisse-les parler. Tu t'en fous. T'es vraiment une dame vraiment. ماشي نقولك une femme parce que les femmes كاع اللي عندهم entre les jambes, voilà. Alors moi je suis algérienne d'Oran, je suis oranaise, mais j'habite à Toulouse. Ça fait 20 ans que je suis à Toulouse. D'accord, c'est cool. مرحبا بك Toulouse, tu veux venir, t'es la bienvenue. Viens. لازم نجي نتلاقى les gens qui m'aiment. Bah écoute, viens à Toulouse, مرحبا بك, tu viens chez moi avec plaisir et tu t'en fous de madame. En plus, elle parle pour rien dire parce que moi j'ai eu l'occasion, quand je t'ai entendu parler d'elle, j'ai eu l'occasion d'aller jeter un petit coup d'œil à ce qu'elle disait, les stories Insta et tout. Elle parle pour rien dire. نجيب لكم البرهان ما البرهان. Mais de quoi tu te mêles? Occupe-toi de ta vie. Ta vie, elle est si misérable que ça. Tu es en train de t'occuper de la vie des gens. Mais c'est incroyable les gens comme ça. Wallah. C'est en plus qui m'a goultinti et à chaque fois tu nous le disais avec tout ce que tu as vécu. J'estime qu'on devrait te laisser tranquille. Voilà, on te laisse tranquille. Là, parce que je pourrais m'exprimer en français, c'est bien en fait. Tu sais, en fait, moi, ce qui me fait de la peine dans tout ça,
Je l'ai toujours dit, hein, c'est pas quelque chose que j'ai caché. Je suis pas en train de faire la candide. La mskina, regardez, je m'en bats les couilles maintenant, je suis plus forte. Mais on m'a violée Bah quand oui. j'étais petite. Ah, ok, je suis désolée, franchement. En fait, ils sont en train de me revioler, en fait. Pour moi, pour moi, c'est la même chose, mais en plus pire. Tu vois ce que je veux dire? Oui, c'est du viol. Si c'est dans ta vie privée, c'est un deuxième viol. Avant, mon beau-père, il nous violait. Il nous violait pendant 10 minutes. Ouais, darba. Le viol, ça passait en 10 minutes. Mais là, c'est encore plus pire, parce que là, on viole mon intimité, on m'a cassé la porte, on viole ma vie. Là, avec mon mec, ça va pas, il est en train de me violer, et ça dure pas que 10 minutes. Ouais, ça dure des mois et des mois. C'est sur une longue période. Quand même, franchement, c'est nous, Bourla. Parce que chacun, il tire les bras, chacun vit comme il veut, chacun fait ce qu'il veut de sa vie. J'estime que tu es une dame qui a respecté tout le monde et que, voilà, on te voit, t'es vrai à 100%, et à chaque fois que tu as fait comme nous, hein, moi, des fois, t'es pas bon, le consulat, un passeport, l'Algérie. Mais après, bon, c'est des paroles qu'on a quand on est sur les nerfs. C'est pas parce que tu as dit ça que ça y est, يتعرف الجزائريات وانتم العاهرات حنا العاهرات نموتوا على ريبيكا سالينا باغي تدخلي لنا في حياتنا اختي خلينا حنا نبغوا ريبيكا انت ما تبغيهاش شدي قولك وروحي اوكيبتوا دو تي اسوسياسيون والخيريه وشي با كوا وديرت لنا لي فوتو بور نو زعما دوي زعما مادام elle s'occupe des pauvres. Va t'occuper du bled au lieu de parler des gens qui habitent à l'extérieur carrément. C'est tout, ma belle. Bah écoute, je vais te laisser parce que je sais que tu as pas mal de monde là qui te demande. Je te fais de gros bisous. Et j'ai même mes filles de 7 et 8 ans qui te suivent aussi. Hein. Ils te voient, elle est trop belle, maman. Elle est trop belle, maman Rebecca. Même mes filles, elles te suivent. Voilà. Bisous, ma belle. Et j'espère que, voilà, sois forte et passe au-delà. Tu passes au-dessus de tout ça. Tu t'en fous. S'il parle de toi, c'est qu'il te jalouse et c'est que t'es mieux qu'eux, c'est tout. Parce qu'on parle pas, non, mais attends, quand on parle de quelqu'un, logiquement, on parle pas de ce qui est moins important ou la plus bas que nous, des gens inférieurs à nous. On parle toujours des gens supérieurs, des gens qui sont mieux que nous. C'est une logique. Ça, c'est dans l'être humain. C'est inné chez nous. Donc, ma belle, je te fais de gros bisous. Continue comme tu es. Et franchement, moi, je t'adore et je te fais de gros bisous. Moi et mes filles, on te fait de gros bisous. Allez, ciao. Ciao, ciao, ma belle. Bisous. Ciao. Ciao. Elle est trop gentille. Tu es forte, ma copine. Merci. J'adore le Hukuma, Dunia. Vous êtes toutes là. Mélissa, Dunia. دنيا عيط لنا قيدة بغات هي ثانية قالت لي بغيت نقول كلمتي. Voilà. Non, on prend tout notre temps. On prend tout notre temps. Là, je veux un homme. Je veux un homme. Un homme يدير مداخلة تاعو. ومام إلا عندكم نقد بغيتو تنتقدوني يا با دو بروبليم. لو مومون كو الانتقاد يكون عنده هذوك المعايير تاع الاحترام it's okay pour moi. Daddy, I love you, meuf. Merci. Moi, ma chérie, Cathy. Cathy, c'est ma copine. Jugurta. Allez, taqveil. Commencez la vidéo avec Jugurta. Avec tout le respect du monde, mon frère. Voilà. الكلبة الكحلة اللي راها Je t'aime, ma chérie d'amour. أهلين ريبيكا. أهلين الزول في اللايك سافا؟ الزول وليت مع لاباس الله يهنيك. لاباس تيا؟ لاباس وانت يا خويا سافا؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. ريبيكا الأولى ما صدقتش راني نحكي معاك بالعقل برك. علاه؟ بون ريبيكا حنا تالمو نحبوك ونحبو نتبعوك. بغيو نعرفوا عليك حوايج اخرين ثاني. معليش. باوي. وسمحي لنا كي رانا ندخلوا في حياتك الخاصة. لا نورمال. أنا اللي عرضت روحي للانستغرام واليوتيوب alors c'est le droit de tout le monde d'avoir des détails sur moi mais الله يسترك. بون حنايا كاين
المتتبعين تاعك كاين فئه اللي من بينهم انا حبينا نعرفوا جزئيه صغيره اذا تقدري. قول لي خويا العزيز. انت اشاك فوا تقولي انايا نضت بتشوه خلقي هكا تمزتي. حنا نحبوا بك لكن ما توجعكش الهضره هذه. لا ما توجعني. نحكي لك علاش بغينا نفهم. هذيك نخليها ابخي. نوعدك باللي العشيه اليوم ندير ان لايف ولا ندير حاجه سور يوتيوب et je vais vraiment parler de ce problème là. وعد شرف. فوالا. الى هذه نهضرها نورمال يعني انا ما عنديش مشكله باسكو نحط. Bah, en fait, le truc, c'est de l'hermaphrodisme, en fait. Hein? Tu veux pas? Hein? D'accord. En tous les cas, ça, je te promets, je te fais plein de gros bisous. Non, non, je suis pas obligée, mais moi, ça me dérange pas. Hein? Allô? Ça coupe. Je suis désolée, Jugurta, ça coupe trop, mais je te promets que je parlerai de ça. Wa tcharaf. Bon. Rebecca, non, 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 je m'en fous, moi je n'ai rien à cacher. Hein. C'est pas des trucs dont j'ai peur. Oh la tu veux quoi? Viens, mon chéri, viens avec moi. Mais viens dis-leur comment tu m'aimes, que je suis ta vie, que tu me quitteras jamais. Je t'aime. Viens. شكون كيكي تاع بويرة والله ما نعرفو يا أكرم والله. Je connais aucun kiki. Love you حبيبتي. Allez, شكون نطلع la prochaine personne? Je sais pas. Je sais pas. طلعيني شيماء. Comment c'est? Voilà. Je t'aime fort, moi aussi je vous aime. Qamar, shukran. Qamar, ça veut dire moon. Allô? Ça va? Alhamdulillah. لاباس. حبيبة قلبي. حياتي ربي يخليك. دع مقرين. ما الملكات انتم مهما نكون ملكه انتم هما شغل انا يا نجمه وانتم الكواكب والله العلي العظيم غير. شكرا حبيبتي. حبيبتي خليك. je راحت. Ma chérie, te coupe pas, c'est pas moi. Je suis désolée, c'est ta connexion. Bon, غادي نطلع لكم حبيبة العمر. هذه صديقتي ماشي من عام ولا زوج، هذه صديقتي من سنوات. صديقتي يعني ميم كي تدافع عليا باسكو صاحبتي. دادي هذه صاحبتي ما نكذبش عليكم يعني فوالا صاحبتي و صاحبتي حبيبة روحي. هذه الروح تاعي، الروح اللي نتنفسه ساكنة قدامي. فوالا يلا دادي والله نحبك ربك ونموت عليك. ددوسة مون امور. بنتي مرأة واللي يحب واللي يكره وانا شفتها ونعرفها ونرقد معاها في بلاش واحد داكوغ. كليتوها خلوا لي حبيبتي، خلوها لي. تلادو سي ما كوبين سي ما سور كلش كاع واش تحبوا هذيك هي. خلوا لي حبيبتي هذه الله.
ونلبسوا مع بعض ونشريو القش مع بعض. هذه صاحبتي كي كنا ما عندناش كي ما يكونش عندنا وتعجبنا حاجه نديروا نص نص نشريو هذيك الحاجه ونلبسوها كيف كيف. قوليها وعاوديها. ما كوبين دامور نموت عليك. جامي طلعت معاك. تعطيني بركات. سي تخو. شي لا بور توا. راجل الشيخ انت نحبك ونقعد معاك. كيما حبك. انت حبيبتي دادي انت يا ما كوبين انت. T'inquiète pas, je suis là toujours pour toi. كيما يحبوا مرأة راجل عجوزة شيخ رانا قابلينك. On est là pour toi, d'accord? Merci. Je t'aime. Je conduis. Je suis au boulevard. بالك يحكموك لا بوليس. À tout à l'heure. ومن بعد. غدوة نتعشى. هيا غدوة نتعشاو كيف كيف. فازي. سلمي لي على مسكين. باي. À tout à l'heure. باي. بكيتيني. Ça me fait mal au cœur, j'ai envie de pleurer. Ça me touche, c'est ma copine, t'as dit. Et toi, tu veux dire quelque chose? Non? Ben pourquoi t'es debout? Va regarder un film, va regarder. Bon. Je suis émue, hein. Je suis vraiment désolée, je suis vraiment émue. Bon, on refait le live, mais elles s'appellent, elles s'arrêtent pas, je comprends pas leur délire. Yahnina, je t'aime, oui, ça m'a touché. Habbi معك حبيبتي ميمي ربيكا طلعيني أنا بنطلع راجل. البنات اللي عاد بوغوس زيدوه. بغيت نحل مشكل العجوزة في الجزائر. استنى الو الو وي الو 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 راني نسمع. اسكو راكم تسمعوا فيه ولا غير انا؟ راني نسمع. راك تسمع فيا انت؟ يعني راكم تسمعوا فيه ولا نو؟ انا j'entends rien du tout. الو هكاك تسمعي؟ وي oui mais là le problème c'est salut. Allô? C'est un problème de réseau. Oui. أنا ما نسمع والو rien du tout. Zéro. Bon, كبر. Bonsoir. نكفر على. Attendez, je sors. Allô? J'entends pas. Allô? Ah, voilà, là j'entends. هكذاك تسمعي؟ ايه voilà. حبيبي اهدر. كوبي وعاودي. تحبي كوبي ونعاود؟ لا لا دوكا كوبي ما تكوبي. لا اهدر دوكا راني نسمع فيك. Bonsoir, notre adorable هذه يما يا عمري يعيشك مدام. Je vous adore, moi personnellement, je vous adore et je vous admire. Ah, c'est gentil. ما تفهمش عربيه يما بصح عبالك تلمو تفرج لي فيديو تاعكم ترادويزي لها فريمون قاتل نحبها قاتل نحب لا بيرسوناليتي تاعها قاتل فريمون elle est une femme réelle. C'est une femme top. Ah, c'est gentil. Elle est de quelle origine ta maman? Sans indiscrétion. Elle est allemande. Allemande? Elle est allemande, normal, je m'en fous. C'est gentil. Ça va, vous allez bien? Ça va. Ça va beauté, vous allez bien? Alhamdulillah, c'est gentil. Je vais bien. On essaye. Je vous adore et je vous dis toujours, il faut toujours faire des pas de géant. Moi, je vous adore. Vous êtes une femme vraiment top. Et je vous dis une chose, quand ça vient de si bas, ça ne touche que le bas. Vous emmerdez les gens qui vous aiment pas. Vous n'êtes pas obligés de vous ne les forcez pas à vous aimer et vous en passez d'eux.
Ok, vous avez beaucoup de gens qui vous aiment et qui vous admirent et qui vous respectent beaucoup. Ah, Et je fais partie de ces gens-là, Dieu merci. c'est gentil, ça me Gros touche. bisous, ma chérie. Gros bisous. C'est Madame Olga avec vous, hein? Madame Olga, Moi, c'est plein Madame de gros Olga. bisous et toutes vos paroles, franchement, elles me touchent au plus profond. C'est très gentil de votre part. Merci beaucoup. Et merci. Merci, vous êtes vraiment une personne très sympa, je vous admire beaucoup et merci pour votre compréhension. Merci. Mouah, gros bisous, mon cœur. Gros bisous, Madame Olga. Merci, ma chérie. Merci, beauté. ربي يحفظك ريبيكا. شوفي نقول لك عفسه انت راك يعني شوفي ما نطيحلكش. حنا رانا عايشين كيما يقول لك في كامل رانا ما كانش يلعب عليك والله غير انت غير الله يبارك على 100 راجل راني ما رانيش نقول لك كامل لا من الله يبارك راكي خير من 100 راجل اللي رانا نشوفوا فيهم دوكا. شكرا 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 شكرا. Je vous dis une chose, Madame Rebecca. Oui. Ou Mademoiselle Rebecca. Les gens ne peuvent pas critiquer des gens out. Si on vous critique parce que vous êtes une personne qui est bien, on ne critique que les meilleurs. Parce que les gens out, on les critique jamais. Autant que vous êtes critiqué, c'est que vous êtes comme une étoile. Ah, ça me touche, j'adore. Non, mais c'est une réalité. Je vous jette pas des fleurs. Parce qu'on n'est jamais jaloux des gens ratés. On est jaloux que des gens qui sont mieux. Ah, ça me touche. Vous voyez, parce que vous êtes quelqu'un de bien. Vous n'êtes pas une ratée. Alors, autant qu'on vous critique, c'est que vous êtes comme une étoile. C'est gentil. C'est que vous faites la réussite. Vous faites des jaloux. Quand on se fait des jaloux, c'est qu'on est meilleur. C'est vrai ou non? C'est vrai. Alors, c'est une très bonne initiative quand vous critiquez. Moi, quand quelqu'un me critique, là, je sais que je fais la réussite. C'est pour ça qu'on est jaloux. Ah, j'adore ça, maman. Jaloux des ratés. Ma copine, Thomas. Merci, ma chérie. Tu es ma soeur, ma copine. Vous êtes une étoile pour moi. C'est gentil. Je vous admire. Vous êtes une star qui mérite. Okay? Merci. Ça me touche énormément. Plein de bisous. Je vous admire. Je vous aime. Ciao. Excellente soirée. Merci. Et je vous souhaite la réussite toujours. Inch'Allah. Gardez les jaloux autour de vous. C'est gentil. Ça me touche énormément. Franchement, elle me touche. Ça me touche. Et ben voilà, pour les gens qui disent que j'ai que des gamines Liteboni, eh ben non, pas du tout. La plus grande preuve, j'ai tout. J'ai des gays, j'ai des lesbiennes, j'ai des trans, j'ai des femmes, j'ai des hommes, j'ai de tout. J'ai de tout. Karim! Hello! Hello! T'es au Canada? Oui. Ça va, mon bébé? Ça va et toi? Ça va, ça va. Finalement, on se parle, finalement. Bah, t'as vu, il était temps, non? Mais tu ne réponds pas en privé. Tu sais quoi, je réponds sais, tu peux pas, je sais. J'avais demandé ton numéro à Raouf, mais je crois que tu avais changé. Il m'a dit que tu avais changé de numéro. Raouf, je me rappelle pas. L'Algérien, c'est un Algérien, tu le follow, je crois. Je l'avais rencontré à Mykonos cet été. Raouf, ça me dit quelque chose, mais tu sais quoi, je connais tellement de monde maintenant que Je regarde les commentaires, j'ai jamais eu de commentaires. Je me sens spécial en ce moment. Allez, achetez-le et faites-lui des commentaires. Anyways, j'étais content de te parler, continue. Tu sais que je te supporte depuis le premier jour. Allô? Allô? Quoi? Ouais,
الرجال